Sa ato sa ding kapulisan, upod naton Police Major Jory Puerto, ang hepe sang Police Station 8. Major Puerto, sir, ang mayong gabi, si Action Marlon dari sa Action Radio Bacolod. Yes, sir. Ngayong gabi, sir. Salamat gid sir sa time ginatag diri. Now may panibag-od na naman nga krimen ang naghimo inang ginatawag nga riding in tandem ang biktima negosyante nga si Jerry Casendo natabo kahapon. Ano na sir ang nadangatan sa investigasyon sa Police Station 8 sa sining nga kaso? So far, sir, naka-come up na sa atong investigation subong na drug-related siya. Oo. Kaya itong October 27 na operation sa RDE sa area ng Station 6 Mm. na gin-reveal isang gintakop nila na ang droga ang halin ni kay Jerry. Okay. Diba? Aha. So, muna. Bali, subong nga hapon may update man ta sa atong investigation. Mm. So, may last siya nga customer na dahil sa Panokoy area. Aha. So, nakuha tang CCTV sinyang hapon na mga alas 5:30. Aha. Dire pa lang sa Tomaro, pagwa sa Tomaro, ginsundan na isang suspect na riding tandem. Aha. So, muna, kahapon, mga alas 9, alas 10, nag-booking isang palabok Mhm. na mapadulong mga 11 diri sa pasulod sa Bangka Tumaro. Aha. So amo na trace tang CCTV diri nakakuha ta CCTV nga nahagip ta diri mga 12:49 Mhm. nagbuwa sa Bangka Tumaro nasundan sa isang riding suspect naton. Aha. So idiyan namo ni nga ma-enhance Aha. pag nakuha tang nga sang suspect. Sa Tumaro area na sir sa barangay Pahanukoy. Oh, boundary na lang Bangka Tumaro mo. Ang Aha. sapiak na kalsada center lane sang Tumaro ni sa piak backup 9 na naman sa piak Aha. backup 8. Yes, aha. Anyway, ginsundan siya sang isa lang sir ka riding in tandem. Isa ka motor nga may angkas. Aha. Isa lang siya. And then, sa una to sir nga CCTV footage, sa recording nga nakuha ninyo, atong pagtiro gid bala sir sa victim. Ang plastada sir ano ginpalapitan o kung ginfinishing pa ning biktima? Wala na sila continuous ang lagan. Okay. Bali lang banda sa unahan sang Lawrenceville bala. Mhm. Tangkop na sa boundary sang Tangkop Kupano ko yun. Aha. So sa unahan da nakachansa nga nakadikit sa Aha. sigid dagan sang motor sang riding suspect. Sigid lagan man sang biktima ta. Gintubaran na sa tiro apat ka tiro. Aha. Tapos diretso na lagan. Aha. Ang pinaka ginatutukan ninyo sir diri nga anggulo is angot sa illegal nga droga. Yes sir. Aha. Manatubod So, na nga, oo, go ahead sir. Ang nakuha ta siya nakuha ta nga informasyon nga ang customer yato nga nagpadulong sa may Bangka Tumaro pasulod. Mhm. Di ko ito. Kay ang account subong di na naton makuan kay deactivated na. So buti rin kung ginahatak to siya. Aha. Kapag dulong niya dito, pagbalik niya sundan na siya. Mhm. Okay. So, si Jerry Gasendo, based sa investigation nga nakuha ninyo, sa itong babayi nga unang kadadakpan sa bypass dari sa may barangay Taguling, amo na gintudlo sa babayi nga diri naghalin atong drugs nga na-recover sa babayi. Yes sir. Aha. Elimination sir. Aha. Why this list sa drug watch list ini si Gasendo, sir? Based sa investigation nyo? Why? Sa area ng Station 6 na sir, may sa watch list ila. Aha. Barangay 40. Barangay 40. May natumo na ka mga suspect o kung ini ginasaling nga persons of interest, way pa naman? Sa amon CCTV nga nakuha kay nasing hapon lang. Probably base kung naka-contact sa atong suspect na sa person of interest. Aha, aha. Sige, anong assurance mo sir sa pamilya sa ning biktima? So far sir, kina nagkadto man din ang duha ka bata. Mhm. Medyo distansya gani kay na medyo na-block sila kay nakimot sila nga amo ni. Aha. Wala na sa nagdako sila amay mo sa lolan na nagdako. Aha. So nakimot sila nga amo na ang kabangganan sa pagpatay sa ila amay. Aha. So ginapa naman amo ni nga tinguhaan nga gaano sila yung pagpatay sa ila amay. Yes. Sa manera, sir, sang pagpatay ng paglantaw ni mo, gun for hire ay hanto ang nagtiro?
posible sa gun for hire kag sagad sa posible moving target. Daga ng hotel gatiro. One hand pa ang tiro ti sinon gun for hire mayo sa posible. Oo, kung i-zoom mo siya, ang nakawa niyo nga recorded CCTV, maklaruhan ang nawong sang gunman? Layo abi sir ang capture kay na nakuha namon pero kasi maitiyan sa IT nga mapanang nawong sa aton suspect. Abot sa motorsiklo, sir, di makita ang plaka or plate number? Iti mo namon sir, siguro ma-enhance pa ni sa aton IT karon. Aha. Sige. Anyway, Major Jerry Porto, sir, thank you again sa information. Kabay pa nga mahatagan sang kasulbaron kag matagano siya ang pamilya sa ding biktima. Sir, salamat gid, sir. Yes sir. Nangga sir. Action Firing Line.